Giliran abakama awe bapi tuwalalai Anna aditunjul anemma adi ajari Anna aditunjul anemma adi ajari Idimma yakini. Di hari sehari kini, di malam semalam nangkona, lah datang masuk jangkauan lah tiba saat kutikonyo anak menjadi istri orang. Makulan saya lah utang ibu bapa sudah bangkalai mamak kandung memberi siriah pajunjungan permato laki kepangarang. Alhamdulillah dianjungkan syukur nikmat salamanyo tinggal di anak menjalani. Ba'a setantang dek kami pihak baku. Kalau sehendak sabuliahnya tumbuh seripo iko kini. Kan yo diri marah bantiang joka bau bararak menyenjang baka langkuk sarto kalangkapan. Tapi kaba ajuwo, de indak kama disenjang bansai tak ranggang dari badan. Lah malang anak babako, indak basuwo nambak nantun. Maafkan kami tentang itu nak. Mako ganti ameh badi orang, kai barai kai nambah susun ataupun uang nambah bilang. Anyo nasihat babarikan katu pituah sakadarnya, danga di anaknya tu nyatu. Ketahuilah nak, adapun orang cediak pandai membagi perempuanku kepada ampek jini. Manalah jini dan ampek? Nam pertama perempuan bara-barau, kedua perempuan layang-layang, ketiga perempuan lawa-lawa, dan keampek perempuan ramu-ramu. Ba'a perempuan bara-barau, ilia basorak mudiak basorai, patang pagi gilo bakicau, sasaklah rimbo di bueknya. Itulah misalnya umpamu nak. Padusi tak punya jakun mengecekkan apun tapi kia bukan berpikir akan mengecek. Patandang batabuah gunjang, aik urang di kakak-kakak malu kawan disingkuk-singkuk, rasio suami disinggikan. Bingik judangkih aswang jopi tanah upik jo caraco pamenan bibia tio ari. Dan elok ba'aka buruak tagajai jongkek kanyo, sainggo menyumpah segaloran di bawah, kutuak petimpo dari atas, uranglah jajuk pekulinyam. Itu cilako perempuan nak. Jauhkan mana tu nakkan. Dan dikatakan perempuan layang-layang. Layang kian layang kemari meradai bapalun awan mebega menyesong angin adang menuki adang dinarami. Mainyo di hati-hati keceknya meninggi tarwih indak menggagah dari awak orang disangko tunggu sajo. Itulah perusi mati karancaan suku malala jo mangirai singgah sinan kesimpang siko berjalan bak kumpayannya. Lupo jo kakuk rumah tanggo cayah layanan ke suami rata lah nyatu baparinggo menanti pacah nyolai. Ba'a pulo perempuan lawa-lawa membuat sarang elok lupo berjalin dapik patarawang wasolam sudi samu jarang alui nembagai banang tutu. Tapi katawilah nak, laiannya sarang nantarantang di batin jari entapasang menggatah tio orang lalu. Kuk sasek sepatuang singgah, tapasah bila lang inggo awak bagagih maniayo. Niat salah perangai jahit menyesok darah dalam tubuh, mencucuk isi utak banak dalam karangku tinggalkannya. Itulah perempuan paling ino nak. Rupo tampan tutuannya lama baso elok para mahkulo. Tapi pengananya tu nak mengarut menyamun surik mato menepuk juga lak mani. Sipaiknya nambak sipaik pangkua, sembah kida rayah kesuok tamak lobo rakui saraka. Laki awak kemasak kicuah runsanak di umbuk-umbuk. Pakawan naruk jonan lai mato duitan dan namukan. Cewek materai istilah kini. Pantangkan bana tu nak kanduang kini seso isu naraku. Hai ko nak penghabisan. Dan kehampik perempuan ramu-ramu. Adapun setentang ramu-ramu. Badan sariang rancak bamego sayok bau kia balik bala. Lunak lambui saja bawaan. Masuk keluar bakutiko tabangnya maga-agak pepantang kemari inggo entah ketangkai bungo saju. Gadang ketik suku mengandang tua muda sanang mencali bersosian menggaduh kok kunon mencakau kepamenan. Lurih pai lurih pulang tajago budi jemartabat. Di duanya bakalang adat tagaknya bertumpu undang bajalan bertungkik syarak.
Taat setia ke suami, hormat santun ke ibu bapa, pandai bagawa sama gadang, terpuji dari pabisan, terpakai di masyarakat. Kok lai tersuruh nama itu nak laki lah tuah kemudian tuah wanita Minangkabau. Nah, ba itulah saja nak. Sakarat itu ketua wasiat pitaruh dari bako-bako. Kapauleh kain pandukuang tandu nak berpusako silaturahim nan tak putui. Tansano tapakai tamakan tando lai tumbuh nan ditanam. Tando lah gadang nan dilambuat bersyukur segala bako. Tapi nyampang bak raso tak paguno nak. Usah menjadi beban bari. Tinggalkan saja di balakang nak luluhkan ke tanah lakam. Anyutkan kekaya lalu utang lalapeh dari bako. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.